The Department of Agriculture Extension Services, DICE, is facilitating demonstrations for newly released cowpeas varieties in five districts, namely Salima, Balaka, Dedza, Zomba, and Machinga. The main aim of the demonstrations is to scale up adoption of newly released cowpeas varieties, which will in turn contribute to food and income security of smallholder farmers. Mbuyomu tinauzidwa kuti tikonze ma demo plot amene anthu ena azisiyanisa ngati munda wachisazo. Pali mbewu ya ATC 16 komanso mbewu ya makolo. Mbewu iyi tinalandira kuzera ku EPA komanso kuzera mu Fix Africa, cholinga choti mbewuzi tisiyanise kudera kuno kuti imachita bwino ndiiti. Mbewu iyi kwambiri timazala ma 20 cm komanso mizere kutalikana ma 75 cm. Pa nthawi inoyi sinakhale kuchita bwino chifukwa kuti tangozala kumene, komano tifati zasiyanise kusogolo kuno mbewu imene tingayikolole mochuluka bwino. There are a total of 200 demonstrations mounted under the stewardship of 200 lead farmers across the five districts, and 20,000 farmers are directly participating in the demonstrations through an approach called Small Pack Model. Tinaitanisa msonkhano kuti tipeze alimi amenewo, kusankhanso alimi achidwi komanso alimi anali ndi alimi amene othekera. Ngati section anamitoso kuli alimi okwana 1103, koma amene alandira mbewu iyi ndi 303, osala ndi 800. Mu nthawi inoyi amene azala 303 iwo mbewu zawo zikuoneka bwino ndipo zili bwino, chifukwa tikuthanso kusiyanisa kuti mbewu ya makoloyi ndi ya makonoyi ikumasiyana, nkhale m'maso zikumasiyana, koma tingodikira kuti zokola zidzakola motani. In terms of site selection, he explains. Tinasankha malo awawa a demo plotiwo malo okumanira, komanso tinaona zinthu zingapo moti pa malo ndoti alibe mthunzi woti mbewu zizikula bwinobwino, komanso ni malo oti ali mphepete mwa masafu oti munthu wodusa musewumu akumatha kuona kuti wo mbewu ndi iyi. Munda waukulu wachisanzo tinawo yokwana 3, komanso minda ing'onoing'ono tinayo yokwana 300. Annie Gatoma is a follower farmer. Tundapanga nawo zaulimi zimene zizi za seula wamakono ndi wakale, moti mbewuyi ikusiyana ndi imene timadzala kale. Imene ndi yofulumira kameredwe, komanso mboti tayamba kudyako masamba, tikudya za magulutu zimenezo, ndiye kuti taziyamba kukoma, oti ukaphika khala ngati bonongwe, kantedza kuyikamo ndi katomato, iyayi zikumayenerera ndithu. Koma mutithokozere kwa mabwana athu amene anapereka mbewu imene, achulutse, ikuchepekerako, anthu tachepa, chifukwa tikachuluka izikoma. This is not exceptional for farmers from Dedza district. Alangiza atatiphunzitsa, tinapeza poloti iyi 10 meters by 10 meters, ende kuyesa mizera 75 by 75, ende kuyesa mapando 20 by 20 centimeters. Nde apapa mphatso zake tayamba kuziona kale kuti mbewuyi ndiyochita bwino kudera kwathu kuno. Pamene mwatipeza pano ndi pamunda poti tikupanga chionetso cha ulimi wa khobwe umene atipatsa ndi abungwe la MUSECO kuchokera ku ulimi wa agriculture kutakataka. Kuchokera phando ndi phando ndi 20 cm, ndiye kutalikana kwa mzere mmese 75 cm. Ndiye mwa ineyo ndasiyanitsa ndiwoti khobweyo ngosiyebwa kucha kusanda amene timalima kunoko. Farmers from Balaka district are also not left out. Choyambirira tinakhala pasi kukambirana, monga ngati ine farm leader nayitana anthu anzanga onse amene ndimakhala nawo kugwira nawo ntchito, kukambirana kuti tipange bwanji. Ndiye tinaona kuti malo awa ndi abwino kuti titenge mbewu izi tizale malo apano ngati pakona penipeni, kuti mbewu aliyense wodusa kasili naye mgulu komanso atengerepo phunziro kuti mbewu ikuyenda bwanji. With the coming in of trials, farmers are indeed benefiting a lot. Tikuiona kuti ndiyofulumira kucha, tikuyisiyanisapo ndi yamakoloyi. Tinapasidwa mbewu iyi cholinga chonena kuti tichulukise, tikakolola tiathandize kwa anzathu. Tikativuta chifukwa cha ng'ambayo, mwina akuluakulu anatithandiza mbewu iyi apitirizenso kutithandiza kusogolo kuno. Ife tiwalimbikitsa amene amatipasa mbewu kuti apitirize, ife tipeze ubwino ndithu kuchokera kwa iwo. Ine wanga ndi akuthokoza kuti abungwe limene la MUSECO potitumiza mbewu ngati imene mwina tiona kutani kusintha, tikalimbe kudza mbewu yake iti mbewu yawoyi atitumizirani. These demonstrations are being conducted with support from the Seed Services Group, SSG of Kenya. Here in Malawi, SSG is supporting the Department of Agriculture Research Services DARS, who bred the cowpeas that is being demonstrated. Two seed companies, Museko and Gomera, who are multiplying the seed and making sure that the seed is available for demonstrations and for sale with agro dealers. DARS released three new varieties of cowpeas, Chitedze Cowpea 3, IT00K-126-1, IT82E-16. However, the variety that is being demonstrated this year is IT82E-16. A total of 20,650 grams packets, totaling to 1,030 kilograms of ITA2E-16 cowpea seed was distributed to 20,200 farmers this growing season for demonstrations.